Боны рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Сӕрдӕн йӕ фыццаг мӕй кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, уый та ууыл дзуры, ӕмӕ ныртӕккӕ зӕхкусӕгӕн у ахсджиаг рӕстӕг. Райдыдтой фӕззыгӕндтӕ ӕфснайын. Нӕ республикӕйы ӕфсирджын быдыртӕм фыццаг рацӕуынц Мӕздӕджы механизатортӕ. Районы хъӕууон хӕдзарады управленийы разамонӕг Ӕлхъацаты Зауыр нын куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фӕззыгӕнд рапсы фӕзуат ахсы 13110 гектары, хъӕбӕрхор 5686, мӕнӕу та 33 611 гектары. Тагъд фӕззыгӕндтӕм бавналдзысты Дыгуры районы дӕр, сӕ зӕрдӕ дарынц хъӕздыг тыллӕг сисыныл. Ныфс сӕ ис, ацы аз дӕр сӕ нартхор зӕрдӕмӕдзӕугӕ кӕй разындзӕн. Мах бабӕрӕг кодтам хӕдзарӕдтӕй иу ӕмӕ аныхас кодтам Дыгуры районы хъӕууон хӕдзарады управленийы разамонӕг Бадриты Маринӕимӕ. Базыдтам районы егъаудӕр фосдарынады хӕдзарад Мир сӕ лыстӕг фос кӕм хизынц, уый дӕр. Хонӕм уӕ нӕ хъӕууонхӕдзарадон балцмӕ. Ладӕ мӕнӕн ӕма ци дзӕбӕхи туттитӕ ес аци уалдзӕг хеуойуни. Ауӕхӕн ставдзӕнгӕ надхуар некӕми иссердзиайтӕ Дигори районӕй уӕлдай. Дӕ бон хорз, Марина. Дӕ зӕрдӕ та райы, мӕнӕн дӕр уый ӕхсызгон у. Зын ссарӕн у, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм сылгоймаг, мӕнӕ афтӕ хъӕууон хӕдзарадӕн йӕ зӕрдӕ раттыныл дӕр цӕттӕ чи вӕййы, стӕй йӕ зӕрдӕ кӕмӕн фӕрайы ӕдзух. Ӕмӕ ныртӕккӕ цы архайут, куыд кусут, ныртӕккӕ сӕрдӕн йӕ фыццаг мӕй кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ цавӕр пълӕнттӕ, цавӕр нысӕнттӕ уӕм ис? Мах райони зӕнхкосгутӕй туттитӕ фӕцӕнцӕ. Дзӕбӕхӕй байтудтонцӕ, ӕрдзӕнӕ еу мӕнкъӕй къулумпитӕ кодта, фал куддӕр хор ракӕсидӕ ма равгӕ фӕууидӕ, гъе уотӕ ӕмбурдемӕй мулдзугити хузӕн ратӕхиуонцӕ, будурмӕ ма косунмӕ фӕййагайуонцӕ. Ма мӕнӕ куд исотӕ, нӕ туттитӕ сӕ куст кӕнунцӕ, аци бон ба сӕмӕ уже хӕссунцӕ газ дӕр. Ка уже бахаста, ка тӕккӕ тӕмӕни кусти минералон хъацӕнтӕ. Мӕнӕ гъенур ци будуриан гъеуеми дӕр цалдӕр трактори разел-базел кӕнуй ма зӕгъӕн ес ба син рӕфтад дӕттунцӕ, хорун син кӕнунцӕ, цӕмӕй устурдӕр урожай райсӕн гъеуой туххӕй. Загътай цалдӕр тракторы, зӕгъгӕ, трактортӕй, техникӕй ифтонг стут, нӕ? О, мах райони ес хъӕбӕр дзӕбӕх техникӕ, тухгин техникӕ. Фӕстагмӕ уагъд ка рцудӕй гъеуӕхӕн техникӕ, ма айдагъ нӕхе райони куститӕ нӕ, фал ма ӕндӕр районтӕмӕ дӕр бауайунцӕ нӕхе куститӕ ку фӕуонтӕ ӕнхус кӕнунмӕ. Марина, цыма нӕм диссаг фӕкастис. Цыдыстӕм, мах сахуыр стӕм быдыр, ӕмраст ӕмӕ кӕмдӕр ӕфсирджын нартхор фидӕны чи уыдзӕнис ӕфсирджын, ахӕм кӕмдӕр мӕнӕу, ома цӕст райы. Фӕлӕ мын ахӕм къуыбыртыл, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ хӕхран, хохран цыма у, афтӕ. Ам зын куыст нӕу, цӕмӕй у ам хуыздӕр, цӕмӕ уӕ бафӕндыдис ахӕм ран архайын? Ӕнӕмӕнгӕ ами зиндӕр куыстӕй трактор, техникӕ дӕр ди зиндӕрти фӕццӕуй. Мӕнӕ нур аци зӕнххецау ка ин уотӕ зӕгъуй, ас тракториститӕ рабадун кодтон, уомӕн ӕма къолабӕл ӕндӕр хузи косгӕй, уой зонун гъӕуй, аци къолтӕбӕл куд косгӕй, уой алке бон ес арӕхстдзӕй рӕсугъд хуарз бакосун. Уӕззауӕй трактор ма гургӕ кӕнуй, ма ралухтӕ кӕнуй надхуар. Фал къолтӕ ба цӕмӕ равзурстан? Хами берӕ зӕнхитӕ ӕрӕги уӕнгӕ дӕр ма къотӕрти бунти адтӕнцӕ, фал сӕр кӕдзос кодтонцӕ. Кустуарзон адӕм нӕмӕ е Дигори райони ма еунӕг къотӕр дӕр, еунӕг къол дӕр нӕбал ниууагътонцӕ. Кӕмӕдӕриддӕр рацӕун ӕнгъезуй трактор, еуони техникӕ кӕмидӕриддӕр цӕуй, уони ӕркӕдзос кодтонцӕ ма сӕ байтудтонцӕ. Марина, ӕма фаг кӕны уӕвгӕ та механизатортӕ, комбайнтыл чи кусы, трактортыл чи бады, ахӕм адӕмон фаг кӕны? Гъетӕ ба ӕнхӕст нӕ фагӕ кӕнунцӕ. Гъенур мӕн ӕригон адӕм ку бафӕрсиуонцӕ цӕбӕл ахургӕнгӕ юристбӕл ӕви трактористбӕл, гъеуодин зӕрдӕй зӕгъинӕ трактористбӕл. Уомӕн ӕма зонгӕ трактористтӕ ка адтӕй, етӕ сӕ кари нцӕ. Нур ба трактортӕ, техникӕ райдӕдта цӕун электроники хӕццӕ, компьютерти хӕццӕ. Ма уонӕмӕ ба сӕ кари адӕм уже уотӕ нӕбал арӕхсунцӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ ба ӕригон фӕсевӕд ку цӕуиуонцӕ. Нур трактористтӕ ма комбайнертӕ косунцӕ хъӕбӕр хуарз. Бийнонтӕ даруни фагӕ ма ма дзӕбӕх зумӕги ба бауолӕфесӕ, зӕгъгӕ, уойбӕрцӕ фагӕ косунцӕ. Ма. Цӕмӕй юристи дипломи хӕццӕ ма чи косай, уой бӕсти тракторист ма кадгиндӕр уодзӕнӕ, цитгиндӕр уодзӕнӕ адӕми астӕу дӕр, дӕ бийнонтӕ дарун дӕр хуӕздӕр уодзӕй дӕ бон. Дыгуры районы уӕ фӕзуат цас ахсы, уыдонӕй фӕзыгӕндтӕ ӕмӕ уалдзыгӕндтӕ цы сты? Дигори райони нӕмӕ ес 16 мин гектаремӕй мӕнкъӕй фулдӕр зӕнхитӕ. Ма нӕмӕ фӕззигӕндтӕ махмӕ берӕ нӕ фӕууй, 100 гектаремӕ хӕстӕг нӕмӕ ес. Иннетӕ ба ин ӕгасӕй дӕр ӕнцӕ уалдзигӕндтӕ. Фал аци анз нӕ итуттити семечка ма соя фӕффулдӕр ӕнцӕ. Уже адӕми фӕндуй надхуари уӕлдайдӕр ма ӕндӕр цӕйдӕр куститӕ кӕнун дӕр. Ма нӕмӕ ес 500 гектарей уӕнгӕ соя итуд, удта гъеуомӕй минкъий хуӕздӕр ба семечка итуд. Кӕцидӕртӕ ӕнцӕ муггагӕн итуд, кӕцидӕртӕ ба ӕнцӕ масло кӕнунмӕ итуд ӕнцӕ етӕ ба. Ӕмӕ фӕзыгӕндтӕ та кӕд райдайдзыстут сӕ бӕркад исын? Фӕзигӕндтӕ ба махмӕ Мӕздӕгӕй мӕнкъӕй фӕстагдӕр фӕууй, уарунтӕ дӕр нӕ уотӕ нӕ уадзунцӕ, ма ма ӕвӕдзи гъӕуй еу ӕртӕ къуӕрей. Кӕрдун сӕ ку райдайӕн, ӕндӕр бон ӕрзилдан ма сӕмӕ ба ма сӕ хезун гъӕуй. Махмӕ уӕддӕр уазалдӕр ӕй хонхмӕ хӕстӕгдӕр ӕма нӕмӕ уотӕ тагъд нӕ рацӕттӕ унцӕ. Ӕрдӕбон загътай, 16 мин гектары зӕххыты фӕзуат, ӕрдӕбон разылдыстӕм быдыртыл ӕмӕ сын хатдзӕгтӕ скодтам, цӕмӕй ӕппӕт уыдон дӕ къухы фтой, уый тыххӕй дӕхӕдӕг сбадтӕ хӕдтулгӕйыл, ома дӕхӕдӕг ӕй скъӕрыс, нӕ? Ӕмӕ ӕз бадис кодтон, ӕмӕ афтӕ дӕр ма загътай, куы бахъуа, тракторыл дӕр сбаддзынӕн. Искуы уӕвгӕ бадтӕ тракторыл? О, ӕрыгондӕр ма куы адтӕн, косун куы райдтон, уӕд плодосовхози кустон, ма мӕхемӕ дӕр дзӕбӕх кастӕй, фӕндадтӕй мӕ базонун, ма зӕгъинӕ трактористӕ мӕн дӕр бауадзай рамӕ ахур кӕнӕ, зӕгъ, ма ӕрбабадиан ӕма ракосиан. Нур ӕвӕдзи нӕбал. Уӕвгӕ искуы фӕфӕсмон кодтай, ацы дӕсныйад кӕй равзӕрстай, уымӕ гӕсгӕ? Еунӕг хатт дӕр нӕ. Фиццаг ку райдтон косун, уӕд ма ӕригон адтӕн, ма мӕ уӕззау куст кастӕй, фал нур ба уод фӕккӕсуй. Мӕ царди тӕккӕ хуӕздӕр ци ес, е равзурстон мӕн хачи куст. Ну, удта ма еу гъуддаг ма уой ба нӕ зӕгъдзӕн. Хъуамӕ сусӕгдзинад исты уа, нӕ царды мидӕг. Хорз. Бузныг дын, уӕ районы кӕнут фысвосы куыст дӕр, канд быдырты куыст нӕ кӕнут, ӕмӕ дарддӕр мах абалц кӕнӕм Дыгуры коммӕ, районӕй коммӕ бахизӕм ӕмӕ уым фенӕм стурвос нӕ, фӕлӕ лыстӕг фос аскъӕрдтат уырдӕм. Нӕ? Ӕмӕ куыд хизынц, цы уавӕртӕ сын ис, уый бабӕрӕг кӕнӕм. Цӕуӕн? Цӕуӕн. Дыгуры районы быдыртӕй зӕрдӕ райы, раст сӕрвасӕнтӕй фаст раст рӕнхъытӕм. Кӕм хӕрды суайынц, кӕм та ӕрхы аныгуылынц. Нартхор сыфтӕ та раст цыма хуры тынтимӕ хъазынц, афтӕ сӕм сӕхи ивазынц. Фӕлӕ нӕ дарддӕр цӕуын хъуыд фысты уӕтӕрмӕ, Фӕсналы сӕрмӕ. Хъуамӕ сӕ ӕртардтаиккой изӕры ӕхсӕз сахатмӕ. Ӕнхъӕл уыдыстӕм ӕмӕ ныл ӕрталынг уыдзӕн. Фӕлӕ ацы изӕр Дыгургомы хур аныгуылыныл тагъд нӕ кодта. Кӕркӕ-мӕркӕ сойджын уыгӕрдӕнты та хызтысты Дигорайы хъӕууон хӕдзарады кооператив Миры фыстӕ. Ам фембӕлдыстӕм районы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕйраг зоотехник Абайты Батразимӕ. Батраз, де зӕр хорз, изӕр хорз зӕгъӕм уый тыххӕй, ӕмӕ ардӕм уыйас фӕцыдыстӕм ӕмӕ нӕ хур дӕр ныгуылы, фӕлӕ цы рӕсугъддзинад федтам, уымӕй бамбӕрстам, хуымӕтӕджы кӕй не стардтат абон уӕ фысты ардӕм, уый. Раст зӕгъис, уомӕ мӕнӕ хахӕрдӕмӕ цӕунцӕ фустӕ. Уӕд фӕууй уӕлдай хуӕздӕр сӕ гъуддаг. Ачи кӕрдӕг гъӕдӕгкай бӕрзӕндтӕй уомӕй пайда фӕккӕнунцӕ фусфонскай етӕ хъӕбӕрдӕр. Бундӕр чи бунӕттӕй ба стор фонстӕ си фӕууй. Фал хатӕ ба мӕ бӕрзондмӕ цӕунцӕ ма сӕ фиди гъӕдӕ дӕр ӕма гъуни гъӕдӕ дӕр фӕууй берӕ хуӕздӕр. О районы уӕвгӕ лыстӕг фосы кой кӕнӕм абон, фысты нымӕц цас у ӕмӕ кӕмыты вӕййынц сӕрды? Се ппӕтӕн дӕр ис ахӕм фадат, цӕмӕй сӕ хохмӕ сдарат? Уӕхӕн фадат син сегасемӕн не мӕнӕханӕн ес. Цыппарцӕдесӕмӕ ес, удта ӕндӕгӕрӕни баластонцӕ фустӕ, дорпертӕ хуннунцӕ, етӕ ба дӕлӕ Дигарай сӕргъи еу бунат ес, ма хеуоми сандарӕне дарунцӕ. Хезуни гъуддаг бачунамисан нӕма ес сӕнхӕ. Удта уӕхӕн фунси хаттӕн фустӕ еци гъон фустӕнцӕ ма сӕ мӕнӕ хӕрдӕмӕн дарӕ ӕндӕр хунджи зӕгъдзиан да пъародӕ ма сӕ не сардӕмӕ тӕрӕн. Ес машинджи гъӕуи ма етдӕр фӕуунцӕ мӕнӕ метхонх фӕуунцӕ, ма уонӕ берӕ нӕбал ес, фал си пайда кӕнунцӕ мӕнӕ ачи хъӕбӕр. Иу хъуыддаг у сфӕнд кӕнын, фосы атӕрын хохмӕ, иннӕ хъуыддаг зӕхх ссарын, уый, ӕвӕццӕгӕн, арендӕ райсут? Арендисене мӕнӕ хӕзн аренди лӕвӕрдӕй. Ма се атӕ хезнунцӕ, фал лӕмбунӕг ку ркӕсай, уӕд медхонхи берӕ хийнитӕ ес, хъӕбӕр берӕ хийнитӕ ес. Уой гъуддӕгутӕмӕ лӕмбунӕгдӕр кӕсун гъӕуй. Уой туххӕй ма раздӕр заманти ӕригондӕр ма ку адтӕн, ӕз дӕр хачи куст кодтон, за ферми кустон, ма еунӕг мӕнкъӕй гӕппӕл дӕр ӕнӕфонс нӕ адтӕй. Нур ба уӕхӕн кас нӕ ӕвӕццӕгӕн хецауадӕ ӕрдиги дӕр зӕнхитӕ кудтӕ байурстонцӕ ма уомӕ гӕсгӕ дӕр ӕй. Фал мӕн ку кӕсунцӕ, серун гъезуй фусфонсӕн мӕнӕ хами медхонхи хами дӕр, Уӕллагири коми дӕр, Дигор коми дӕр ес берӕ мӕ фӕййидтайтӕ, ескӕми сачилдӕй фонс ескӕми фӕййидтайтӕ, некӕми. Кӕмдӕр цалдӕр хъуджы федтам, фӕлӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, кӕнӕ хицӕн адӕм сты, кӕнӕ Лӕмбунӕг ку ркӕсай, ес серун гъезуй ма адӕмӕн фадӕттӕ ку скӕнай, уӕд адӕм кӕндӕнцӕ косгӕ. Ӕртыккаг хъуыддаг уый та фыййау ссарын. Ӕртӕккӕ ӕнцон у фыййау ссарын. Фыййау мӕнӕ хачи хӕтӕгти фермӕ ке хонунцӕ Мир, СПК Мир. Етӕ неутӕ ку зӕгъон ӕндӕр хузи каст сӕ адӕммӕ дӕр уӕддӕр раттудан. Атӕ син федунцӕ, услови син кӕнунцӕ, фадат син ес. Мӕнӕ хеуӕртӕ нӕхӕццӕ лӕхъуӕн ма сӕ бӕрӕг сӕ кӕнуй, кӕсуй сӕмӕ ӕнӕхуӕргӕ сӕ нӕ уадзуй, фал сӕ ку ниууадзай, уӕдта косунмӕ дӕр неке бафӕккуми. Ма хеуотӕн условитӕ ку уа, адӕм дӕр косунцӕ, ку нӕ уа, адӕм нӕ косунцӕ. Ам мах ссардтам иумӕйаг ӕвзаг сӕ фосимӕ дӕр. Стӕй цыппаркъахон, мӕнӕ сӕм чи кӕсы, уыдонимӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕ куыйтӕй зын у хохы. Нӕй, нӕй, ӕнӕ куыйтӕй нӕййес. Куй дзоги кӕрон дӕр е бадуй ӕхсӕвӕ. Ма ести ку рбацӕуӕд, къахи гъӕри дӕр даруй. Ма район байдайа, ма фиййау уже гъуддаг зонуй. Ами арфдӕр ес, уотӕ арфдӕр бацӕудзӕй, стай хонунцӕ гъуддӕгти ке. Хе дӕр ма мӕнӕ ачи куйтӕ бахӕссунцӕ. Аци естуфӕй къахи гъӕрӕй. Ма имӕ фиййау ходӕг хе гъуддӕгтӕ бакӕнуй ма кенӕ райеуварсуй, кенӕ ба идарддӕр рандӕуй. Е уотӕ е. Уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн, фиййӕуттӕн сӕхи дӕр бафӕрсӕм, куыд сын у ам, 2000 бӕрзӕнды хохы мидӕг. Уӕвгӕ, мын афтӕ, куыд турист, ӕртӕккӕ ӕз мӕхи туристыл барын, ӕрбацӕуын ӕмӕ акӕсын, уый у диссаджы рӕсугъддзинад, иннӕ хъуыддаг та ӕрвылбоны цард ам. Ӕрдзы хъуамӕ цасмӕ фӕуой ам? Ӕрӕг фӕззӕги уӕнгӕ узег фӕууазалтӕ уй, еу минкъий меттӕ рауаруй, кӕрдӕг ма фӕууй, хеуе унгти фӕуунцӕ ами, уой туххӕй ма фусӕн уазал бустӕги нӕ хор кӕнуй фуси. Ма си пайда кӕнунцӕ, мӕн хами кӕрдӕг ес, уомӕ мӕнӕ кӕронмӕ металлайонти уӕнгӕ исис пайда кӕнунцӕ. Е хунти ма ӕндарӕни байдта сай ӕндӕр гъӕуй, ӕндӕр хузи кастимӕ фӕгъгъӕуй, зиндӕр гъуддӕгти фӕууй. Ай ба ӕнцондӕр ӕй фуси гъуддаг, ма кӕронмӕ фӕуунцӕ, мети уӕнгӕ фӕуунцӕ мӕнӕ хами. Сӕ нымӕцыл бафты цалдӕр мӕймӕ. Уӕдӕ, уӕлӕ санавину, унавунут, уӕлӕ хсайсӕмӕ цӕйбӕрцӕ уӕриккитӕ си уйнӕ етӕ си гӕстӕ уӕриккити хӕццӕнцӕ. Ая мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ мадӕлон атара, маточный атара, ауӕхӕн дзогӕй. Ма Иу цас сыл бафты сӕрды дӕр? Ер мен фусебыл банимая мӕнкъӕйдӕр мӕнкъӕйдӕр 80%. Афтӕ сыл бафты? Бафтуй. Уӕдӕ сӕ хӕрзхъӕддзинад сӕ дзидзайы ад уыдӕттӕ дӕр аивынц, нӕ? Уӕдӕ мадта мӕнӕ ка хезуй, ма дӕлли ка хезуй, етӕ еу хузи фиццӕбӕл кенӕ ба еу хузи унсӕбӕл. Нӕ, ами хуӕздӕр, ами рӕсугъддӕр цӕуй гъуддагдӕр, фиди ӕвӕрддӕр федардӕр ӕй. Нарддӕр фӕууй ами хеуӕхӕн Дӕргъвӕтин фӕндаг фӕцыдыстӕм, уыдисты быдыртӕ, уыдис кӕрдӕг, фӕлӕ мын ахӕм куыд алыхуызон кӕрдӕг, дидинӕг, ахӕм бынат, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ нӕй. Медхонхти ахӕм бунӕттӕ хъӕбӕр берӕ ес. Егъур мӕнӕ фиццаг мӕнӕ бӕрзонд. Ӕрмӕст сӕм хъӕуы тынг бӕрзонд ссӕуын. Ма фиццаг фӕппайда кӕнунцӕ мӕнӕ бӕрзӕндти. Удта минкъийгай сабургай бунмӕ цӕун байдайунцӕ, ма минкъий бундӕркай уечи кӕрдӕ хорун байдайунцӕ. Е уотемӕй мӕнӕ къӕпхӕнгай бунмӕ цӕугӕ цӕунцӕ, ма е уотемӕй бахорунцӕ мӕн хами сӕ территори ка е, анан арендӕлӕвӕрд ка е, еци зӕнхӕ. Бузныг. Хабар стур пайда скӕнунцӕ. Бузныг, уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уавӕрӕй спайда кӕндзыстӕм, мӕ фиййӕуттимӕ дӕр аныхас кӕнӕм. Дӕ бӕхмӕ ис бавналӕн? Цӕуылнӕ? Мӕ ном ис? Борик. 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 Валерик, зӕгъ-ма, кӕд ӕрбацыдыстут ардӕм, цал боны фӕцыдыстут? Майы, майы, в конце мая. Уый размӕ, ӕвӕццӕгӕн, фысты цынадтат. Фыццаг сӕ нылвыдтам, стӕй сӕ ныннадтам, стӕй сын уӕрыччытӕн хос радтам. Ма цал боны фӕцыдыстут фӕндагыл? Ма ласгӕ сӕр бакодтам дӕлӕ бынмӕ. Уырдыгӕй та цардӕм иунӕг бонмӕ стардтам. Фыййау куыст цӕмӕй у зын? Фосмӕ чи кӕсы, уый ӕнцон куыст нӕу. Ну, ахӕм бон афтӕ зын нӕу, хурбоны. Фӕлӕ ам арӕх вӕййы мигъ тъӕпӕн фӕбады, дӕлӕ тигъты онг полностью ӕхгӕд вӕййы. Мӕ уӕд иунӕгӕй ӕнцон нӕу, а дыууӕйӕ вӕййӕм, мӕ уӕд справляемся. Дыууӕйӕ стут. Ам, ӕвӕццӕгӕн, фембӕлӕн ис арсыл, бирӕгъыл. Арс нӕ федтон, фӕлӕ бирӕгътӕ вӕййы, сакъалтӕ ӕхсӕв ниуынц. Мӕнӕ тӕрсыс? Рувӕстӕ, тӕрхъустӕ. Ма сӕ цӕмӕй тӕрсӕм? Мӕнӕ цыппар куыйы ма ӕхсӕвбонмӕ рӕйгӕ кӕнынц. Ерман, цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ кӕс, цыма фыййау хъуамӕ зарын дӕр зона. Зоныс зарын? Зарын та нӕ зонын. Нӕ сын фӕзарыс? Нӕ мӕ сахуыр кодтой. Мӕгӕр фӕззӕг махӕм уыдзынӕ, нӕ? Ничи дӕ аивдзӕн? Октябры онг. Октябры онг. Октябры уже ам уазал вӕййы, мӕ фыстӕн уазалмӕ не рекомендуется. Уарзыс дӕ куыст? Цӕуылнӕ? Гыццылӕй схъомыл дӕн ӕз фосимӕ. Мӕ фыд дӕр колхозы куыста, уый дӕр фыййау уыди. Мӕ гыццылӕй ардӕм фосимӕ от сӕ бауарздзынӕ уыцы куыст. Адӕймагӕн йӕ бон нал вӕййы ӕнӕ фосӕй дӕр. Стӕй хӕхбӕсты куыст дӕр нӕй. Дӕ бӕх нӕ бафӕллайы, бонмӕ цас ацӕуыс? Ну, цӕмӕй фӕллайы, сабыргай цӕуы, мӕнӕ хӕргӕ цӕуы. Йӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуыннӕ? Ам ӕндӕр кӕрдӕг у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ам алы комы дӕр кӕрдӕджы хатт ӕндӕрхуызон у. Дӕхӕдӕг кӕрдӕджытӕ взарыс, иутӕ февзарынц цайӕн, кӕнӕ та исты хосӕн. Ну, кӕцыдӕртӕ да битъынатӕ взарын. Хостӕн та? Хостӕн та так. Нӕ, ӕнӕ? Мам бирӕтӕй чи сӕвзары ахӕмтӕ. Ӕрбацӕуынц? О, Рауалауале уылам хӕхрӕбын ис, дӕттейы сыфӕй хонынц. Мӕ уый ӕхсӕнӕн хорз у. Рындзӕрӕджы кӕмӕндӕр арвыстон дӕлӕ ме рдхордӕн Дур-Дурмӕ. Йӕ ӕхсӕн юрист постоянно ӕмӕ мын дуне арфӕтӕ фӕкодта. Уый дӕм кӕдӕй нӕ зоны, ды нӕхимӕ рцыдтӕн. Мӕнӕ дын мах номӕй ӕртӕ чъири ӕмӕ фӕрнӕй кус. Махӕй бирӕ. Адон та дӕуӕн. О! Зӕрдӕ. Бузныг. Чи зоны, бирӕтӕм афтӕ фӕкӕсдзӕн, фыййау куыст ӕнцон у, зӕгъгӕ, цы дзы хъӕуы, сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ бӕхыл тезгъо кӕномӕ. Фӕлӕ фыййау канд фосы уӕтӕр нӕ хъахъхъӕны, хъуамӕ ма зона ветеринары куыст дӕр, стӕй удыхъӕд ӕмӕ физикон ӕгъдауӕй дӕр фидар, зын царды уавӕртӕн фӕразон хъуамӕ уа. Уӕвгӕ, сӕ уавӕртӕй хъаст нӕ кӕнынц, нӕхӕдӕг дӕр сӕ федтам. Ӕз Артем дӕн Хӕтӕгтӕй, мӕнӕ ма Артур Хӕтӕгти ниввардта фӕстӕмӕ кӕсунмӕ, ма сӕмӕ кӕсун, мӕнӕ сӕмӕ алли бон дӕр иссӕун, ма син мӕнӕ алли услови дӕр искодтан, светчин ӕрбауагътан, сохсен исласӕн, цӕмӕй ма цӕбӕл нуждаться кӕнунцӕ. Мӕнӕ медӕмӕ дӕр ӕрбацотӕ ма фӕййинетӕ. Бастдзинад дӕр ис, уый бӕрӕг у дӕ телефон дзурыны. О, ма холодильник се медӕмӕ дӕр бацайтӕ ма фӕййинетӕ, фиййӕуттӕ куд цӕрунцӕ, кӕд ӕмбӕлуй, уӕд рахезайтӕ. Чай, кофе алчидӕр шин ес, алли услови дӕр шин ес, сӕ зӕрди худчин нецӕмӕй хӕсса. Уой туххӕн ма нуртӕккӕ косӕг зин иссерӕн ма алцӕмӕй дӕр сӕмӕ кӕсӕн, алли услови дӕр шин. Халсартӕ уынӕм, уырыдзы, хъӕдындз, нӕ? Дала сӕ хуӕруйнаг ке нур байвардтонцӕ, физонӕг байвардтонцӕ ма фӕйнӕ комедзаги скӕнтӕ. Фиййау куд хуӕруйнаг кӕнуй, уой фӕййинайтӕй ба. Бузныг, ам цафон ӕрталынг вӕййы, ӕртӕккӕ ӕрталынг уыдзӕн, мах та ма цӕуын хъӕуы. Ма Еунӕг Хуцауи хуарз арфӕ ракӕнӕд, дзӕбӕх уотӕ, уе гъдау уӕ салам берӕ. Бузныг. Бӕргӕ тагъд кодтам хурныгуылды размӕ ацӕуыныл, фӕлӕ. Цы рӕсугъд у! Рауай, рауай, рауай. Базынализадӕй ма Цӕуӕнотӕ дзӕбӕх нӕма фӕрази ба ма уоми ӕртӕккӕ ӕрцӕудзӕй меттӕрауадзӕ. Магер ног мын ахӕм уӕрыччытӕ уӕм куы фӕзыны, уӕд ветеринарон ӕххуыстӕттӕ сын дӕхӕдӕг кӕныс? Дӕллӕй не зайунцӕ ферми. Ма ам та ку ауод цуц кӕнцӕ? Ам ку ауод, ӕз дӕр сӕ зонун, чи синдӕнгӕй, уой. Хуастӕ дӕр нӕмӕ ес. Ифтонг стут алцӕмӕн? Ветеринар оттуда приезжает. Зоотехник, Куыд уӕм арӕх ӕрбацӕуы? Почти алы къуыри дӕр. Изӕрдалынгтӕ райдыдтой, не сфӕлдыстадон къорды бахъуыд раздӕхын, фӕлӕ федтам ӕгӕрон рӕсугъд быдыртӕ, бабӕрӕг кодтам, хур хатгай хохы тигъыл йӕхи кӕм ӕруадзы, ахӕм ран, ӕмӕ базонгӕ стӕм зӕрдӕйӕ фӕллойуарзаг адӕмимӕ. Равдыст хӕдзарадоныл ӕххӕст кӕны цыппар азы. Мӕй дыууӕ хатты мах вӕййӕм алы хӕдзарадты, базонгӕ вӕййӕм зӕхх ӕмӕ фосы куыст чи уарзы, ахӕм адӕмимӕ. Зӕрдыл ӕрлӕудысты нӕ раздӕры ӕмкусӕг Хестанты Победӕйы ныхӕстӕ. Цард фӕллойгӕнӕджы зӕрдӕйы фарнӕй цӕуы, сой уый фӕрцы вӕййы налы хӕдзар дӕр. Бӕркадджын ут ӕмӕ уӕ фӕллой ӕрмӕстдӕр куывдтӕн хъӕуӕд. Афтӕмӕй нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.